Siyayibulisa kwakhona ibandla laThixo lonke kwi-West Zimbabwe Conference ngexesha ngegama elihle lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Siyayibulela inkosi ngokuba ithe yasithwala kuzo zonke kuyo yonke imiyalezo ebesiyizisile kuzo zonke izigidimi esithe sazishumayela kule ndawo. Siyayibulela inkosi uba iye yasithwala yasigcina kwade kwazofika le mini yanamhlanje. Namhlanje ke sizawuphetha izigidimi nemiyalezo uThixo besinikeze yona. Akumnandanga ukwahlukana, kodwa ke siyathemba ukuba sizawukhuthala ukuba siphume sihambe njengabameli bakaKristu siyokwenza abafundi zonke intlanga. Ithi apha iBhayibhile sizawufunda kwincwadi yesishiyelo namhlanje. Incwadi yesishiyelo sahluko se-18. Sizofunda indima yokuqala siyotsho kwindima yesihlanu. Kodwa ke sizawubona apho sizawugxila khona namhlanje, sinokwazi ukuzijonga zonke ezi ndima, kodwa ke masikhe siye. Ithi iBhayibhile ukuwa komzi omkhulu, sitsho isihloko phaa ngaphezulu. Ithi iBhayibhile, ndaza emva koko ndabona isithunywa sezulu sisihla siphuma ezulwini sinegunya elikhulu. Umhlaba wakhanyiselwa bubuqaqawuli baso, sadanduluka ngamandla ngelizwi elikhulu sisithi, iwile iwile iBhabheli enkulu, yaba likhaya leedemoni nentolongo yomoya bonke abangcolileyo, nentolongo yeentaka zonke ezingcolileyo ezithiyekileyo, ngokuba zonke iintlanga ziyisele kuyo iwayini yomsindo wobuhenyu bayo. Nookumkani bomhlaba bahenyuza nayo, nabarhwebi bomhlaba baba zizityebi ngamandla okuxhamla kwabo iziyolo zayo. Ndeva elinye izwi liphuma emazulwini lisithi, phumani kuyo bantu bam, ukuze ningadlelani nayo ngezono zayo, nokuze ningamkeliswa kwizibetho zayo, ngokuba izono zayo ziye zafikela emazulwini, nezinto zayo zokungalungisi uzikhumbule uThixo. Inkosi ingakusikelela ukufunda kweli lizwi nokucaciswa kwalo ngokude kubuye uYesu. Amen. Masithobeni intloko xa sithandazayo. Bawo Thixo ekhaya ezulwini, siyakubulela kwakhona ubuthe wasigcina wasilondoloza ebudeni balini imini yanamhlanje. Sisondela ke Nkosi emaphethelweni ale minquba, simema ubukho bakho ukuze ube khona, ube phakathi kwethu, usixhase, usilondoloze ke Nkosi. Yonke into esidinga ukuyifunda siyifunde isuke esandleni sakho. Nceda ke Nkosi abantwana bakho basikeleleke emveni kwale minquba. Asifuni ukuhlala sisenza njengakuqala, kodwa sifuna ucaca indlela esiphila ngayo, ukuba sithe sondliwa, saxhotyiswa, saphiwa Nkosi inkuthazo yokuba sihambele phambili ekuhambiseni iindaba ezilungileyo. Banathi ke Nkosi uthulule umoya wakho ingcwele phezu kweentloko zethu, kuze intando yakho yenzeke ngobomi bethu. Zonke ke Nkosi ezi zinto siyazicela sikubulela ngegama elihle lenkosi yethu enguYesu, siyathandaza. Amen. Apha sifumana isigidimi sengelosi. Le ngelosi lenesi sigidimi sayo siza emveni kwesigidimi sengelosi ezintathu. Ufumanisa ukuba umyalezo waso uyafana kakhulu nomyalezo wengelosi zesigidimi sengelosi yokuqala, yesibini neyesithathu. Umzekelo nje, ukuba sibona isithunywa siphaphazela esazulwini samazulu, apho okanye sisehla emazulwini, njengoba besibone izithunywa ziphaphazela esazulwini samazulu phayana. Sibona
esisithunywa sidanduluka ngelizwi elikhulu, njengoba ezazithunywa bezikhe zadanduluka nazo ngelizwi elikhulu. Sibona esi sithunywa sithetha ngokuwa kwendlu enkulu yeBhabheli, njengoba besibone kuthethwa ngayo kwisigidimi sengelosi yesibini. Sibona esi sithunywa esi sithetha ngezibetho ezizokwehla phezu kweBhabheli, njengoba besibone kuthethwa ngezibetho nangengqumbo kaThixo kwisigidimi sengelosi yesithathu. Loo nto iyabonakalisa ukuba apha sijongene nengelosi elandela ezangelosi zintathu besikhe sadibana nazo phaa kwisahluko se-14 kwakule ncwadi yesityhilelo. Ibalulekile ke uba siyikhumbule loo nto leyo xa sijonge lo myalezo. Lo myalezo lona ufika apho kwincwadi yesityhilelo kuthethwa khona ngezibetho okanye ke ngokugwetywa kweBhabheli enkulu. Lo mgwebo uza phezu kweBhabheli siwubona kwisahluko se-16 phaa kwisigidimi sezibetho ezisixhenxe. Sibona iqhubeka phaa kwi-17 apho kuthethwa ngelenyukazi lihleli phezu kwerhamncwa elimfusa. Nalapho kuthethwa ngezibetho ezizokwehla phezu kweBhabheli. Apha kwisahluko se-18 kugxilwe kakhulu kubarhwebi nabanye abantu ebebefumana inzuzo ngenxa yesi sixeko seBhabheli. Kwe-19 uzobona uba kugxilwe kakhulu ekutshatyalalisweni okanye kugwetyweni kweBhabheli xa uYesu ebuya ngamafezulu. Apha kwi-18 sibona isigidimi sokugqibela esizawukhutshwa nguThixo kuba ebiza abantwana bakhe eBhabheli. Xa useke ngoku ku-20 sibona iminyaka 1,000 sibone ke nokutshatyalaliswa kwabo bonke abantu abathe bakhetha indlela enxamnye nentando kaThixo, bahamba indlela yenamba ebekhe kwathethwa ngayo kwi-12 apha kwincwadi yesityhilelo. Siyayibona ke ukuba apha kwisahluko se-18 ngumyalezo. Uyabona u-16 no-17 bathetha ngezibetho ezizoba phezu kweBhabheli. Then chapter 18 nayo iyaqhubeka, kodwa phaa chapter 18 apha phakathi naphakathi siboniswa isigidimi sokugqibela esizawuthi sivakale kwihlabathi lilonke, silumkise abantu ngokuwa kweBhabheli. Ku-19 no-20 ke ngokuqhubeke kuthethwa ngezibetho ezizawuwa phezu kweBhabheli kude kufikelele kwizibetho ezingaziwa kuphela eBhabheli, kodwa kuye wonke umuntu oye wakhetha indlela ephikisana okanye enxamnye kunye nentando kaThixo. Alright, now apho uzoqaphela ukuba isigidimi sengelosi yesibini kwezaa zigidimi zengelosi ezintathu besingenayo indawo ethetha ngokuba isithunywa sidanduluka ngelizwi eliphezulu. Ubuyaqaphela isigidimi sengelosi yokuqala ithi iBhayibhile sisithi ngelizwi elikhulu phaa kwisahluko se-14 indima yesi-7 ithethe ngesi sithunywa, ithi iBhayibhile sisithi ngelizwi elikhulu, moyikeni uThixo nimzungise. Uzoya phaa kwindima ye-9 ithi iBhayibhile saza esesithathu isithunywa sezulu sazilandela zona sisithi ngelizwi elikhulu. So siyeva uba ingelosi yokuqala nengelosi yesithathu zombini zithetha ngelizwi elikhulu, kodwa apha kwisigidimi sengelosi yesibini ithi iBhayibhile kwaza kwalandela esinye isithunywa sezulu sisithi iwile iBhabheli. Uzoqaphela uba esi sithunywa asitsho ngelizwi elikhulu ukuba iwile iBhabheli. Ndifuna siqaphele loo nto. Kodwa xa usofika apha siva isigidimi esifanayo nesi sale ngelosi yesibini, sithetha ke ngoku ngokuwa kweBhabheli, kodwa ngoku sithetha ngelizwi sidanduluka ngamandla. Okokuqala ithi iBhayibhile, okwesibini ithi iBhayibhile ngelizwi elikhulu. So ke ngoku sibona uba icacile uba esi sigidimi ewe lilizwi elikhulu
lizojoyina okanye lizohlangana okanye lizozimanya nezingelosi ezintathu, kodwa liqinisa ikakhulu kwisigidimi sengelosi yesibini. Ndive xa ndisithi ukuqala kwaso esi sigidimi sengelosi yesibini ukuba iwile iBhabheli, ukuwa kweBhabheli kwakungekapheleli okanye yayingafikeleli iBhabheli ekuweni kwayo ngela xesha, ekubeni uThixo izibetho zakhe ziwe phezu kwayo. So xa ujonga phaa ngoo-1840s, ngoku esi sigidimi sasivakaliswa okokuqala, okanye ezinkonzo okanye ezinkolo zilandela imithetho yaseRoma, imithetho enjengokuba kugcinwe icawe kunoba kugcinwe isabatha, kuthiwe abantu abafileyo abafanga nyani, kukhona apho bakhoyo. Zininzi indlela ke kuthethwa ngazo, iimfundiso ezinjengoba singafumana uxolelo lwezono kubantu abanjengoMaria, nakubantu ekuthiwa ngabantu abangcwele babizwe ke ngamagama abo. Zonke ezo mfundiso ezo zezizenza impixano yengqondo nokubhideka kwabantu, bangayazi binyaniso yintoni. Izothi iBhabheli ke ngoku okokuxinana naloo mpixano nayo yonke nje le nto yokubhidana kwengqondo yenziwa yile wine okanye zezi mfundiso zaseBhabheli. Ithi iBhayibhile ke ngoku xa ibiza yiBhabheli loo nto leyo. Now ndiyafuna siyibambe ke ngoku ukuba xa kufika ke ngoku esi sigidimi saleni ingelosi, sifikelele kwithuba ke ngoku apho ukuwa kweBhabheli sekuphelele. Ide ithi iBhayibhile ayiwanga nje iBhabheli, ibe likhaya leedemoni, nentolongo yoomoya bonke abangcolileyo, nentolongo yeentaka zonke ezingcolileyo ezithiyekileyo. So la madimoni nale mimoya ingcolileyo afumene ikhaya kwiBhabheli. Now ndiyafuna siyiqaphele ukuba le nto yale mimoya imdaka iseBhabheli ichazwa ngeendlela ezahlukeneyo, eveza indlela le iBhabheli izele ngamadimoni ngayo. Ide ichazwe ngeendlela ezintathu ezahlukeneyo. Kuthethwa ngento enye, idimoni nemimoya emdaka nezintaka kuthethwa ngazo, zonke zithetha ngento enye, ziquka into enye, into yokuba kuzela imimoya emdaka kula mabandla abizwa ngokuba yiBhabheli. Amabandla athi awulahlela ngaphandle umthetho kaThixo, endaweni yomthetho kaThixo ahambisa imithetho nemfundiso zabantu. Ithi iBhayibhile xa ithetha ngaloo mabandla lawo ithi yiBhabheli futhi iwile. Na iBhayibhile xa ifika apha kule ndawo, ezi ndawo eziziwe ngelona hlobo ukuba ayazenzela amadimoni, ayazenzela. Nizawukhumbula ke ngoku besikhe safunda kwincwadi kaMateyu isahluko sama-24 ngenye yeempawu zokuza kwesibini kaYesu ukuba inkohliso izoba yenye yezona nto eziphezulu. Xa ukhangela phaa kwincwadi yesityhilelo isahluko se-13, iBhayibhile iyasixelela apha ukuba kukhona irhamncwa lesibini elizokwenza imiqondiso emikhulu ukuze lihlise nomlilo ezulwini, uze emhlabeni phambi kwabantu, libalahlekise abemiyo phezu komhlaba ngemiqondiso elayinikwayo ukuba liyenze emehlweni erhamncwa elo, lisithi kwabo bemiyo phezu komhlaba mabenze umfanekiso werhamncwa elibe lenenceba lalo ixele laphila. iBhayibhile iyasixelela apho ukuba kukhona eli rhamncwa lesibini limele ikakhulu iMelika, ikakhulu amabandla awileyo obuProtestani eMelika, azokusebenzisa amandla wokwenza imimangaliso ukuze abonakalise uThixo ingathi uThixo unawo. Le mimangaliso ayenza ngamandla kaThixo. Uzofumanisa ke ngoku xa ufunda eli bali ukuba le mimangaliso iyasebenza kuze abantu ze babone, bakhohliseke, enzele uba bafumane okanye bamkele uphawu lwerhamncwa. Now sifumana izinto ezimbini apha ezithelekiswayo kwincwadi yesityhilelo, ikakhulu kwisahluko se-13 nesahluko se-14, ukuba kuthelekiswa ikakhulu kwese-14 kuthelekiswa unqulo kaThixo ophilayo ongumdali wezulu nomhlaba. Sikhe sayitsho ke le nto uba le nto ikhomba ekubeni abantu bakhumbule ukugcina umhla wesabatha. Ithi iBhayibhile ithi bafumana
uphawu kanye utywina likaThixo emabunzini abo. Le nto ibonakalisa ukuba aba ngaboThixo ophilayo. Siyayazi ke ngexesha leTestamente endala apho lo mfanekiso wetywina uthathwa khona, into eyayiluphawu lokuba amaSirayeli angabantwana bakaThixo, banqula uThixo ophilayo ongumdali wezulu nomhlaba, yayingumthetho weSabatha. Ngoba umthetho weSabatha yayinguwo owawukhumbuza abantu ukuba badalwe nguThixo, baphume esandleni sikaThixo. Loo nto leyo babeyibonakaliswa ngokumnqula ngomhla weSabatha. Apha ke ngoku sibona nto inye, ukuba kukhona abantu ngexesha lesiphelo abangazunqula zithixo, abangazunqula zidalwa, abangazunqula zinto zibunjwe ngezandla zabantu, kodwa bazonqula uThixo ophilayo. Futhi olu nqulo loThixo ophilayo bazolubonakalisa ngoba bagcine yonke imithetho kaThixo, nalona usikhombayo kuThixo njengomdali wethu. Bazoyigcina yonke imithetho kaThixo aba bantu aba. Ithi ke ngoku iBhayibhile xa ithetha ngaba bantu, abanye kukho ithetha ngabanye uxolo, aba bona banqula irhamncwa, bade bathi ekunquleni kwabo urhamncwa bafumane uphawu lwerhamncwa. So irhamncwa nalo linalo uphawu elulubeka ebantwini ukuba aba ngabam. Inye ke mina esiyaziyo eBhayibhileni ithe yafika nakwimbali yelizwe lehlabathi, ethe kwafika abantu abathi banegunya bona lokuba bawutshintshe umthetho kaThixo. Ibandla laseRoma lithi ngelalo igunya lawutshintsha umthetho kaThixo ukuba iSabatha lisuse ubungcwele beSabatha kusuku lokugqibela lweveki luse kusuku lokuqala lweveki, icawe ke ukutsho. Ngale nto ke bayenza phantsi kwamandla kumkani kwakuthiwa nguConstantine, ekuthiwa ke kwimbali yehlabathi nguConstantine the Great. Na iBhayibhile iyasibonakalisa uba ngexesha lesiphelo ikhona imithetho ezobekwa ilandele lo mkhondo kaConstantine, inyanzelisa abantu ukuba banqule, bakhonze, bawuphakamise umhla wokuqala weveki oluphawu lwerhamncwa, balandele imfundiso zerhamncwa, bangalandeli imfundiso zelizwi likaThixo. Ithi iBhayibhile xa kufike elo xesha bazocaca abalandeli bakaKrestu kunye nabalandeli bomtyholi abazobe belandela irhamncwa. Uzowucaca phakathi kwabo bakhonza uThixo ngenene nangenyaniso naba bathi bayamkhonza kodwa babe bengalandeli izibhalo ezingcwele. Uzoba khona umahluko ngexesha lesiphelo, iBhayibhile iyasibonakalisa ukuba loo nto leyo okanye elo xesha okanye eli xesha sithetha ngalo lisondele kakhulu. Ithi iBhayibhile ke xa ithetha phaa kwakwincwadi yesityhilelo kwisahluko seshumi elinesithandathu, ndifuna silandele amadimoni kuthethwa ngawo azalise iBhabhele. Andifuni siyiphose loo nto leyo uba sisathetha ngaloo nto apha. Xa kuwiswa esesithandathu isibetho, ithi iBhayibhile kuvesi 13 apha kwisahluko seshumi elinesithandathu, indima yeshumi elinesithathu, ithi ndabona kuphuma emlonyeni wenamba nasemlonyeni werhamncwa nasemlonyeni womprofethi wobuxoki oomoya abathathu abangcolileyo befana namasele. Ngabaphi abo moya abathathu abangcolileyo? Kuba bangoomoya beedemoni besenza imiqondiso, abaphuma baye kubo ookumkani bomhlaba nabelimiweyo liphela ukubahlanganisela emfazweni yaloo mini inkulu kaThixo usomandla. So iBhayibhile ithi kukho la madimoni abonakaliswa ngomfanekiso wala masele mathathu. La madimoni ahamba ayokhohlisa ookumkani behlabathi, abakhohlisela ukuba
abakumkani behlabathi basebenzele ukulwana noThixo osemazulwini, bayokulwa imfazwe balwa noThixo. Ngokuqinisekileyo ke phofu abalwi noThixo esezulwini, kodwa balwa naye ngokulwa nabantwana bakhe. Khumbulani kaloku uYesu uthi xa sithe senza okulungileyo ebantwaneni bakhe, uyithatha ngento yoba yinto esiyenzele yena lena. Loo nto ithetha ukuba ke naxa usilwa nabantwana bakaThixo ulwa noThixo ubuqu. Yeyona nto sithi uThixo xa uthi uchukumise abantwana bam, uchukumise iapile leliso lam. So iBhayibhile iyayichaza le nto ngokucacileyo ukuba siyazi ukuba kuliwa nabani apha. Na iBhayibhile yasixelela uba ngoboya beedimoni ezintathu. Ndiyafuna ke nicinge le nto uba apha kuthiwe izele zidimoni, izele ngomoya bonke abangcolileyo, ize kubalwa izinto ezintathu ezimele amadimoni okanye imimoya emdaka. Nalapha kuthethwa ngamasele amathathu amele imimoya emdaka asebenzisela inkohliso. Ndiveni xa ndisithi le mimoya izalise iBhabheli ngala masele mathathu. Le Bhabheli izele zezi demoni zinye zikhohlisa abantu. Ezi demoni zisebenza apha eBhabheli. Ezi demoni zezi zisebenza kweli rhabuncwa lesibini lesityhilelo, isahluko seshumi elinesithathu, likhohlisa abantu lide libakhokelele ekubeni bamkele uphawu lwerhamuncwa, bamkele nenani lerhamuncwa. iBhayibhile iveza ngokucacileyo le nto lena. Futhi xa uyijonga kwiinkonzo ezininzi, kude kukhona neenkonzo ekuthiwa ziinkonzo zomoya, apho uzova kusithiwa abantu bayathandazelwa, kwenziwa imimangaliso, kodwa into ozibona zisenzeka kula mabandla zimanyumnyezi, zibambisa igazi, zijisa igazi kanobomi. Uve kusithiwa abantu batyiswa apha amafutha, besikhe sathetha ngayo le nto, amafutha wokuhambisa iinqwelo ezindleleni. Uve abantu kusithiwa batyiswa iintyatyambo, batyiswa ingca. Uve abantu kusithiwa aba bantu kuthiwa kuze bafumane intsikelelo kufuneke baze nezigidi zeerandi, nazo zonke ke imali ezisetyenziswayo. Ndisebenzisa lena ndiyaziyo yalapha eMzantsi. Uve kusithiwa aba bantu aba ayinqabanga ke nento yokuba ndikhe ndadibana nemeko elo hlobo. Ufumanise uba umntu uye kwezi nkonzo kusithi uyofumana impiliso, emveni koba ethandazelwe kwenziwe ezi zinto zenziwayo, ave lo mntu kukhona izinto ezithethayo ezindlebeni zakhe. Kukhona ukusebenza kwimimoya emdaka ebomini bakhe. Ewe esi sigulo ebenaso siphumile, kodwa ngoku ushiyeke nesingaphaya isigulo, ngoba esi ayisisigulo nje sasemzimbeni, kodwa sisigulo sasemphefumlweni. iBhayibhile ke isixelela ukuba ngexesha lesiphelo ezi zinto zizokwenzeka. Bengamelanga uba siyazothuka xa sizibona zisenzeka, ngoba iBhayibhile isixelela ukuba ezi zinto ezi ziyenzeka. Na iBhayibhile ithi ke ngoku xa iBhabheli ifikele kweli thuba, inabantwana iBhabheli bakaThixo abakuyo ngaphakathi. Nantsi into ebalulekileyo, ithi iBhayibhile le Bhabheli lena kuzofikelela ixesha apho zonke iintlanga ziyisele le wayini, zifumane le nkohliso, zifumane ukuphixana kwengqondo nokuncila ngezenkolo nangayo yonke into. Ufumanise ukuba nendlela ekuphilwa ngayo ngoku ihambelana nendlela zaseBhabheli. Ithi iBhayibhile ngeli xesha uThixo uzoba nabantwana bakhe ababonakaliswa ngumfanekiso wale ngelosi yehla isuka ezulwini. Ithi iBhayibhile sithi xa sifika esi sithunywa esi, umhlaba ukhanyiselwa bubuqaqawuli baso. iBhayibhile iyasixelela ukuba abantwana bakaThixo ngexesha lesiphelo bazofana nengelosi ifika ezulwini. Ithi xa ifika emhlabeni kuzale wonke umhlaba bubuqaqawuli besi sithunywa. Now ndifuna siyijonge le nto uba iyafana nomyalezo othethwa kwincwadi kaIsaya. Ndiyafuna ke siye phaa kwincwadi kaIsaya ngoku. Siye kwincwadi kaIsaya sibone umfanekiso ofana nalona. Ixesha apho ihlabathi likwisithokothoko sobumnyama,
nento ayibizela okanye uThixo ababizela kuyo abantwana bakhe. Mamela uba uthini incwadi kaYesaya isahluko seshumi amashumi amathandathu. Incwadi kaYesaya isahluko samashumi amathandathu ithi iBhayibhile, sukume ukhanye kuba kufikile ukukhanya kwakho, nobuqaqawuli bukaYehova buthe chapha kuwe. Ngokuba uyabona ubumnyama bugubungele umhlaba, isithokothoko sizigubungele izizwe. Ke kuwe uYehova uthe chapha, ubuqaqawuli bakhe bubonakele phezu kwakho. Ziya kuhamba iintlanga zize ekukhanyeni kwakho, ookumkani beze ebumhlotsheni bokuthi chapha kwakho. Ithi iBhayibhile, phakamisa amehlo akho ngenxa zonke ubone, bonke bephela bayahlanganisana baza kuwe. Oonyana bakho bavela kude, neentombi zakho zibelekwe ephangweni. Uyakwandula ukubona, ukhazimle, inkwantye yande intliziyo yakho, ngokuba iyakuguqulelwa kuwe intabalala yolwandle, ubutyebi bentlanga buya kuza kuwe. iBhayibhile isixelela ngexesha apho ihlabathi lizozaliswa bubumnyama. Siphila kwelo xesha ngoku bathandekayo apho ihlabathi lizele ubumnyama. iBhayibhile ithethile ngezinto ezizokwenzeka ehlabathini. Siyazibona ezi zinto zisenzeka ehlabathini njengokuba iBhayibhile ibitshilo. Siyayibona le nto ibithethwa yiBhayibhile, ubumnyama behlabathi. Yazi xa kumnyama ubona nalapho uyakhona, uhamba ukhubeka. Uba kukhona imiqobo esendleleni awuyiboni noyibona ngoba kumnyama phambi kwakho. Ihlabathi lisebumnyameni, ihlabathi lisebumnyameni ngezempilo. Abantu abayazi uba mabatye ntoni, bafake ntoni emizimbeni yabo kuze babe sempilweni. Abantu baneswekile, abantu banemihlaza, abantu bane-high blood pressure, abantu bayagula, abayazi uba mabathini. uThixo usisikelele singamasala ngawo umoya wesiprofethi, wasixelela ngendlela yokutya, wasixelela ngendlela yokukhathalela itempile kaYehova eyimizimba yethu. Uthi uThixo masisukume. Loo nto ithetha uba xa kusithiwa sukuma, ubulele. Abantwana bakaThixo baleli phezu kweenyaniso ezizonceda abantwana bakaThixo abasebumnyameni. Ithi iBhayibhile sukuma, ayithi nje sukuma, ithi ukhanye. Uzele ubumnyama ehlabathini. Abantu akwaziwa noba ngoku indaba yomtshato ihamba njani na. Kuthiwa kwamanye amazwe afana neli lam eSouth Africa, abantu besimesinye bangatshata, akho ngxaki, indoda ingatshata nenye indoda, nomfazi angatshata nomnye umfazi. Bamosha laa nto yayithethwe nguThixo eBhayibhileni abantu, apho wethe indoda izawuthi ibashiye abazali bayo, unina noyise, inamathele kumkayo. Ngoku indoda ishiya abazali iyonamathela kwenye indoda. Bubutyobo. uThixo uthi thina sinenyani yeBhayibhile apho uYesu asixelelayo ukuba uThixo wabenza indoda nomfazi. Uthi uThixo masihambe nale nyaniso siyofundisa abantu ngenyani nomtshato. Kukhona ngoku into yokubhideka kwabantu ngokwesimo sakhe umntu. Bathi ke xa beyikhumsha le nto bathi yi-gender dysphoria. Umntu akazazi noba uyindoda noba ungumfazi, athi umntu eyindoda enentshebe efana nam, ilizwi lingqokola, kodwa umve sithi hayi mna ndiyondoda ndingumfazi. Ngoku abantu funeka bavume bathi ungumfazi ngoku uyindoda. Kude kwezinye iindawo ufumanisa ukuba uyakwazi uthi uyindoda kuba uzibiza ngoba ungumfazi, ungene kwindlu yangasese yabantu abangoomama. Iyothusa le nto lena. If abantu abangoomama bayothuka bathi awunokwazi ungena apha, ungakwazi uba sekhotha uthi hayi aba bantu aba bayandihlukumeza, banobandlululo ngakum, ndithi ndingumfazi, bathi mna andinguyanga umfazi kodwa mna ndiziva ndinguye. Iyabhidisa le nto, kude kwenziwa nemithetho
kwamanye amazwe oMelika eAustralia njalo njalo exhasa ezi zinto. Uyayibona nje ukuba iwayini yaseBhabheli idlala ngabantu, abantu basebumnyameni bafuna sibabonakalise inyaniso yeBhayibhile, ngoba iBhayibhile yasho bekuqalekeni uThixo wadala uAdam noEva. Ayitsho iBhayibhile ukuba uAdam noSteve, ithi Adam and Eve. Ukanye ayitsho ukuba Madam and Eve, ithi Adam and Eve. So iBhayibhile iyasichazela ngencwadi yemveli ukuba uThixo indlela yakhe ibisithini, uThixo icebo lakhe ngomuntu belisithini. Ngoku uThixo uyasivuselela, uyasivusa, uthi masiphakame sikhanye ngenxa yoba kuzele ubumnyama ehlabathini. uThixo ubiza mina nawe ukuze sisukume sikhanye, sisuke sime sikhanye. uThixo uyasibonisa kwalapha kwincwadi kaIsaya isahluko samashumi amahlanu anesibhozo indlela afuna sikhanye ngayo. uIsaya kwisahluko samashumi amahlanu anesibhozo uthetha ngozilo uThixo asibizele kuko ukanye kulo. Ethi iBhayibhile, ukuzila endikunyulileyo asiko kuna ukucombulula iziqamangelo zokungendawo. Abantu babanjwe ziziqamangelo zongendawo. Uthi uThixo ufuneka sibakhulule, ukukhulula izitrophu zedyokwe, ukundulula abavikivekileyo bekhululekile, naphule zonke idyokwe. So uThixo ufuna siqhawule amakhamandela ongendawo, sisuse idyokwe kamtyholi yesono phezu kwabantu ngokuba sivakalise indaba ezilungileyo kubo. Abantu bafumane inkululeko esiyifumana kuphela kunyana kaThixo, apho athe xa unyana kaThixo ethe wanikhulula nizokhululeka ngokwenene. uThixo usibizela kuloo nkululeko siyifumana kuYesu Kristu. Uthi masibize abantu sibakhulule kula makhamandela, siqhawule ezi zitrophu, senze njengoba etshilo uThixo. Uyaqhubeka athi asiko okuna ukumqhekezela esonkeni sakho olambileyo. Baninzi abantu abalambileyo. uThixo usisikelele ngezinto singabanye. Uthi uThixo ngoku akwanelanga uba ubulele uba unento yokutya, kodwa qhekeza isonka sakho kuze udle nalo ungenanto yokudla. Uqhubeka athi apha ethetha uThixo ngoIsaya, ubangenise endlwini abazintsizana abatshutshiswayo. Uthi uThixo izindlu zethu masizivule, sizivulele intsizana. uThixo usibizele lo msebenzi namhlanje ukuba sondla abalambileyo. Ithi iBhayibhile, xa uthe wabona ohambaze umembese, ungazifihli kwinyama yakho. Ngumbuzo buciko lona, kodwa uThixo ngalo mbuzo buciko uyasixelela into emasiyenze, uba usibizele ekubeni sondle abalambileyo, sifake insizane ezindlwini zethu, sombese abahambaze, singazifihli enyameni yethu. Sithi kukhona abantu abayinyama yethu, abayinyama negazi njengathi sizinyama negazi, kodwa sizifihle, sibambe ukukhululeka kwenhliziyo nokusikwa yimfesana ebantwini. uThixo usibizele ekubeni masisikwe yimfesana, sifane naye, sondle abalambileyo, sambese abo bangenanto yokwambatha, sinikeze indawo yohlala kwabangenandawo yohlala. Ithi iBhayibhile, kuya kwandula ke ukukhanya kwakho ukuthi qhiphu njengokusa. So ukukhanya kwethu kuzobonakala xa kutheni. iBhayibhile iyasixelela ke ngokwapha, njengoba ndibe kuthiwe masisukume sikhanye kwincwadi kaIsaya isahluko samashumi amathandathu. Ithi kule Bhayibhile ke ngoku,
kuzokhanya xa kutheni okanye kuzovela xa kutheni ukukhanya kwethu. Ithi iBhayibhile kuyakwandula ke ukukhanya kwakho kuthi qhiphu njengokusa. Loo nto ithetha ukuba singakhange sizenze ezi zinto, ukukhanya kwethu akuzuvela bathandekayo. Ithi iBhayibhile kuhlume kamsinya ukupholiswa kwakho, kuhambe phambi kwakho ubulungisa bakho, buqoshelise emva kwakho ubuqaqawuli bukaYehova. Ithi iBhayibhile ubulungisa bethu esibufumana kuYesu Kristu buzoqalisa ke ngoku ukubonakala xa sibona izidingo zabantu, sifikelele kuzo ngendlela ebonakalayo, ngendlela ecacileyo, hayi nje kuphela ngokushumayela, kodwa ngendlela esiphila ngayo, ngendlela esibaphatha ngayo abalambileyo, ngendlela esibakhathalele ngayo abaze, ngendlela esibabonelela ngayo abantu abangenandawo yohlala. UThixo xa sisenza ezi zinto ukunceda abantu kwizidingo zabo, uThixo kulapho ukukhanya kwethu kuzothi qhiphu ukubonakala. Sizoziva sidlamkile, siphola nakwezethu izigulo, ubulungisa bethu buzohamba phambi kwethu. Ithi iBhayibhile emveni kwethu kuzoqoshelisa ubuqaqawuli bukaYehova, sizawukhanya ehlabathini. Ithi iBhayibhile uyakwandula ubize asabele uYehova, uzibike athi ndikho. Ngabantu abebekhalazela uba imithandazo yabo ayivakali, ukuzila kwabo akunanzwa nguThixo, kodwa apha siyayibona ke ngoku ukuba uThixo uthi xa nisenza ngolu hlobo, mna ndizokwandula ke ngoku ndiyiphendule imithandazo yenu. Nizawuthi nibiza ndithi ndilapha, ndikhona. iBhayibhile iyasixelela ithi ukuba sithe sakususa phakathi kwethu ukufaka idyokwe nokwalatha ngomnwe nokuthetha ubudenge, ithi simvuselele olambileyo ngento esiyidlayo. Ithi wawuhluthisa umphefumlo wocinezelekileyo, uthi kophumela kuwe ukukhanya kwakho emnyameni. Ithi iBhayibhile kophumela ke ukukhanya kwakho emnyameni, nesithokothoko sakho sibe njengemini enkulu. iBhayibhile ithi nantsi indlela esizokhanya ngayo, indlela esizokhanya ngayo ukuba sibone izidingo zabantu, sifikelele kwizidingo zabantu in practical ministry. Akwanelanga ngokuba sithethe, akwanelanga uba sishumayele, akwanelanga uba sithethe uba kwenzeka ntoni engeyiyo, akwanelanga nje ukuba sikhombe sithi hayi phayana kulunganga, hayi pha kutheni. iBhayibhile isikhomba ekubeni sifikelele kwizidingo zabantu. Xa sifikelela kwizidingo zabantu sizokhanya njengoba iBhayibhile itshilo. Asizokhanya nje ngoba saziwe ngoshumayela, asizokhanya nje saziwe ngothandaza kamnandi, kodwa sizawukhanya xa abantu bebona ubuqaqawuli bukaThixo, bebona isimilo sikaThixo, ngokuba sithi xa besezindaweni ezinzima nasezindaweni ezibuhlungu sibonakalisa uThixo ophilayo. iBhayibhile isixelele ngokucacileyo into ekufuneka siyenzile kuze sifikelele ebantwini, kuze sibe kukhanya ehlabathini, kuze ihlabathi lonke lizaliswe bubuqaqawuli bethu. iBhayibhile isixelele ukuba masenze ntoni na. Umbuzo kukuba ingaba sizoyinanza na le nto ithathwa iBhayibhile, okanye sizawunanza ukucinga kweentliziyo zethu nokuqiqa kweengqondo zethu. Kwincwadi endiyithanda kakhulu ethi Ministry of Healing, inkonzo yempiliso, number 1, page 143, uthi apha udade White xa ethetha, umama White uthi, Christ's method alone will give true success in reaching the people. Indlela kaKristu kuphela, ayikho enye ezosinikeza impumelelo yakwenene ekufikeleleni ebantwini. Ithi iBhayibhile ke ithi apha uthi uMorris prophet apha the Savior mingled with men as one who desired their good. uYesu wazixuba nabantu njengalowo ukhangele ukubenzela okulungileyo.
he showed his sympathy for them. Wabonakalisa uvelwane lwakhe nabo, ministered to their needs, wasebenzela izidingo zabo, and won their confidence. Waphumelela ekubeni bamthembe. Then he bade them, follow me. uYesu kusemveni koba ethe wazixuba nabo, wabonakalisa ukuvelana kwakhe nabo, wafikelela kwizidingo zabo, wathi wazuza nokumthemba kwabo. Kulapha ndule uYesu wathi ndilandeleni. Uqhubeka athi there is a need of coming close to the people by personal effort. Kukho isidingo sokusondela ngakumbe bantwini ngokwemisebenzi umuntu ayenzayo ngokwakhe. Singalindeli ibandla uba ibe lilo elineprogram ethile. Ithi masisondele ebantwini. Ithi if less time were given to sermonizing and more time spent in personal ministry, greater results would be seen. Xa sinothabatha ixesha elincinane apha ekushumayeleni, songeze apha ekwenzeni imisebenzi ebonakalayo ezoncedana nabantu, kulapho sizobona imiphumela emikhulu. Uthi the poor are to be relieved, amahlwempu makancedwe, the sick cared for, abagulayo bakhathalelwe, the sorrowing and bereaved comforted, bathuthuzelwe, abalilayo, abafelweyo, and the ignorant instructed, nabangenalwazi bafundiswe, and the inexperienced counsel, abo bangenamava bathi bacetyiswe. Ithi we are to weep with those who weep and rejoice with those who rejoice. Accompanied by the power of persuasion, the power of prayer, and the power of the love of God, this work will not and cannot be without effect. Kufanele silile nabo balilayo, sivuye sigcobe nabavuyayo. Ithi lento ihamba namandla wokukhuthaza, namandla womthandazo, kunye namandla wothando lukaThixo. Lo msebenzi awukwazi ukuba ungabiyiyo impumelelo, awukwazi ungazalisi isiqhamo lo msebenzi. Xa sinothi sihambe nalo moya, singawubona umoya kaThixo usebenza nathi, inene sibone ihlabathi lonke lizaliswe bubuqaqawuli bukaThixo. Umbuzo endinawo ekufuneka sizibuze wona namhlanje, ingaba senza ntoni na ukusebenzisana nomoya oyingcwele ukuzalisa ihlabathi ngobuqaqawuli bukaThixo? Ngoba ezi zinto kuthethwe ngazo eBhayibhileni ziyafika. Ukuba besisenza mhlawumbi isiprofeto kule iminquba, besinothetha ngezinto ezenzekayo usuku nosuku ekusondeleleni ukubane sibe nemithetho yecawe. Kwezinye indawo seyiqalile phofu le mithetho yecawe. Xa usiya kwizizwe ezinjengo-Austria, indawo ezinjengo-Europe, ngo-Norway, ngo-Germany, ngo-Poland e-Europe, kukhona imithetho engqiqo yecawe ethi abantu abakwazi uthenga, abathengise, abakwazi ukuxhoma impahla yabo, abakwazi ukwenza imisebenzi enganyanzelekanga ngecawe, imisebenzi enyanzelekileyo kwephofile yokukhathalela abantu abagulayo njalo njalo. Ngoku sekufike le xesha imbalelwano izopapa omkhulu uFrancis zithetha ngalento yokuba ukuze sinqande obubushushu bugubungela ihlabathi, lento kuthiwa ke yi-global warming ngolwasemzini. Uthi enye yezinto ezizonceda kwezi zinto kukuba abantu bagcine icawe, baphumle ngecawe, ukuze nendalo nayo yonke into iphumle ngecawe. Zizinto ezenzeka phambi kwamehlo ethu, and uninzi lwethu singamasala sinjalo sisiva sisazi ngesiprofeto, asiziboni ezi zinto ngoba amehlo ethu akajonganga kule ndawo uThixo bethe masijonge kuyo. Lixesha ngoku lokuba sisukume sime sikhanye, bubonakala ubuqaqawuli bukaThixo buzalisekisa
ihlabathi lonke buphuma kubantwana bakaThixo abazohamba behambisa indaba ezilungileyo, kodwa bengahambisi nje indaba ezilungileyo ngokushumayela, kodwa bahambisa indaba ezilungileyo ngendlela uYesu wenza ngayo, ngokuba bondle abalambileyo, bombese abaze, bafumane indawo zokuhlala, bahlalise ezindlini zabo abo bangenandawo zohlala, bancede abantu abadinga uncedo, bathuthuzele abantu abalilayo, bagcobe nabo bagcobayo, benze zonke ezi zinto bezenza bekhuthazwa, belawulwa, betyhalwa nguMoya Oyingcwele. Ukuba singaphila obo bomi sonke singamasala, ngesaquphe singabona ihlabathi lonke lizaliswe buqaqawuli bukaYehova, njengokuba amanzi ezalisa ulwandle. Umbuzo endifuna ukuwushiya nani, ndiwushiya nam nawo lo mbuzo. Ingaba sizawuthi, Nkosi, ndikho, thumama. Ingaba sizawuzibika, ingaba sizawuzinikela ngokupheleleyo, sithi, Nkosi, ndilapha, thuma mna. Ngamani Inkosi ingasinceda senze isigqibo namhlanje ukuba sizoba yinxalenye yabantu abazawuthi, ndilapha Nkosi, thuma mna. Inkosi ingandisikelela, ngamani Inkosi ingandixhasa, Inkosi ingandixhasa nam, ngoba nam funeka ndisenzile esi sigqibo uba ndizoba yinxalenye yabantwana bakaThixo babonakaliswa sesi sigidimi sale ngelosi itsho ngelizwi elikhulu, izalise ihlabathi lonke ngobuqaqawuli bayo. Ngobuqaqawuli bukaThixo bungasizalisa ukuze sisuke sime sikhanye. Ngumthandazo wam lo, masithandazeni phezu kwalo mazwi. Inkosi yethu esekhaya ezulwini, sincede Nkosi, siwenze lo msebenzi, siqhutywa nguMoya wakho Oyingcwele, sizalise Nkosi ngoMoya wakho, kuze intando yakho ibonakale isenzeka ebomini bethu. Nceda ke Nkosi, usivuse ekulaleni kwethu kube kusitsha phandle. Nceda Nkosi siphaphame, sixolele apho sithe salala, ube wena ubudinga abantu abazokuma kumasango aseJerusalem bavakalise umsindo zayo. Sincede Nkosi, nceda ukhanye ebomini bethu ukuze uzukhanye ngobomi bethu. Zonke izinto sizicela ngegama elihle leNkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Siyabulela. Inkosi isikelele, sisukume sikhanye. Siyabulela.